Reka subire ndabaramutse kandi mbahe ikaze mwese inshuti banywanyi bacu mukunda kandi mubakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri chaîne ya Nyuma Rudende Isange TV, isheni bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakura amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Ndabahe ikaze rero mu makuru yacu yo muri uyu mugoroba, hakaba ari amakuru abayiri bavugwa mu bisata bitandukanye, haba muri politiki, mu nkino, mu ndero, mw'iperereza, mugateka kazi na muntu, mu makungu ya kure ndetse n'andi makuru yose abari mu kibano. Ndabahe ikaze rero mu makuru yacu yo kuri uyu mugoroba, akaba ari amakuru araza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Kuri igenekerezo ry'indwi gitugutu y'umwaka, amatone 260 y'ubutare bwo mu bwoko bwa amethyst ndetse na calcifer niyo yashowe mu gihugu c'Ubushinwa kuri uyu wa kabiri, nk'uko amakuru dukura ku rubuga abishikiriza. Kikaba ari igikorwa rero catangujwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye kuri iri genekerezo nyene ry'indwi gitugutu y'umwaka, nk'uko amakuru twahawe n'amasoko yacu ngaho yabibandanije abidushikiriza. Naho buhumuzaho abagize inama nkenguzamateka basabwa kwigisha abajejwe intwaro ngo kumenya ndetse no gukoresha amafaranga amakomine yinjiza mu bikorwa by'iterambere. Nayo mukanya kuri bw'idonido turagaruka nayo tuze kuyabashikiriza mwene makuru. Kandi mu Burundi mu gatondo ko kuri uyu wa mbere genekerezo rya gatandatu gitugutu y'umwaka, mukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yahaye umubonano ku kirimba iwe Ikiriri umuyobozi nshingwabikorwa w'ibanki y'isi mu Burundi, Congo, Angola ndetse na Sao Tome ndetse Principe ariwe Albert Zefank, herekejwe n'umuserukizi mushasha w'ibanki y'isi mu Burundi Babakar Sediki Faye. Naho mu yandi makuru nuko n'ubundi mu Burundi bwoba bwatanguje umugambi wo kohereza abanyeshuri mu gihugu ca Serbia. Amakuru dufise nuko kandi Serbia ngo yoba igiye gusubira kugururira imbibe abarundi maze ngo binjire ataviza abafise. Ayo makuru nayo mukanya kuri iyo bw'idonido turaza kugaruka tuyabashikiriza. Ntimuze kujya kure y'imbonesha kuri yanyu mukunda cane Nyuma Rudende Isange TV, ishene ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakorewe amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka dusubire tubahe ikaze mu makuru yacu kuri bw'idonido, na cane tugiye gutangurira kubijanye nuko mu Burundi kuri igenekerezo rya 70 gitugutu y'umwaka, amatone 260 y'ubutare bwo mu bwoko bwa amethyst ndetse na calcifer ariyo yashowe mu gihugu c'Ubushinwa kuri uyu wa kabiri igenekerezo nyene ry'indwi uyu mwaka. Ku muhingamo wo kuri uyu wa kabiri igenekerezo rya 7 igitugutu y'umwaka, mukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yatanguje icese igikorwa co gushora ubutare biciye mu nzira zizwi. Hakaba rero hashowe amatoni 250 harimo ndetse n'amatoni 156 y'ubutare bwa amethyst hamwe ndetse n'amatoni 108 ya calcifer bwimbwe mu ntara za Bubanza, Bururi na Kirundo. Ubwo butare kandi bukaba ushowe mu gihugu c'Ubushinwa. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye amenyesha kandi ko ari umwimbu ngo wa mbere u Burundi bushoye hanze biciye mu nzira zizwi, ukaba kandi ari umwizero kuko amahera azoza arava muri ubwo butare azofasha kugura imashine zo kubuhingurira ngaha mu Burundi. Akaba kandi yateye akamo abarundi bose ko ngo uwobona ahari ubutare yabimenyesha kugira ngo ubuzoce bwimbwa ku neza y'igihugu. Abikorera kandi utwabo ngo nabo ngo bafise imitahe. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye akaba abahamagarira kuzana iyo mitahe ngo bakorane na leta mu kwimba ubutare buri mu gihugu c'u Burundi. Umukuru w'igihugu c'u Burundi kandi Evariste Ndayishimiye akavuga ko leta igiye gusuzuma abimba ubutare bose kugira ngo abo bizogaragara ko ngo badatanga umwimbu ngo bavemwo abatanga umwimbu nabo ngo bagirane amasezerano na leta.
agashimira kandi abariko ngo barimba ubwo butare na cane urwaruka kuko ngo rugo bushowe biciye mu nzira zizwi. Amahera kandi avuyemwo ngo azofasha kuramira abarundi ngo kakaba kandi ngo ari n'akaryo keza kuko guhagarika inzira zo mu binywabi ngo zahora zikoreshwa mu gushora ubwo butare. Naho buhumuzaho inama nkenguzamateka, abagize inama nkenguzamateka basabwa kwigisha abajejwe intwaro kumenya gukoresha amafaranga amakomine yinjiza mu bikorwa by'iterambere. Ico ni igisabo ca Valerie Serushahu yaserukiye kuri uyu wa kane umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Buhumuza mu nama inama nkenguzamateka yatunganije mu ntumbero yo kwibutsa uruhara rw'abajenama b'amakomine, abarongoye amazone ndetse n'izindi ndongozi za komine ariyo Cankuzo, aho ngo Ibuhumuza nyene ngo mu mbona kazoza igihugu cihaye. Valerie Serushahu agira ati twebwe abenegihugu dutanga amakori ndetse twebwe abarundi twebwe abenegihugu dutanga amakori ndetse n'amatagisi kugira ngo adushikane ku iterambere. Birasaba ko rero umubigisha kuyakoresha mu bijanye n'ibikorwa by'iterambere ntaherera mu mafrais de mission, ibitoro n'ibindi, ariko kandi ngo hagire n'ikindi kintu kiboneka gisahiriza abenegihugu. Serushaho kandi akaba yasavye ko ngo hobaho ndetse no gukurikiranira hafi ibizwi nka parrainage y'amakomine kugira ngo ikigoranye ngo kigarurwe hakiri kare, kuko ngo kubwiwe hari ndetse ngo ababikora nabi kuko ngo babuze aho ngo basaba umuco. Sabine Ntakarutimana yari arongoye iyo nama, akaba kandi yahamagariye abarongoye amakomine kubungabunga ubutunzi bwa komine ndetse no kuburanguza imigambi iza yishura ku bibazo bihanze abenegihugu. Mu gihe kandi komine Cankuzo yinjije amafaranga miliyoni zirenga 83 mu kwezi guheze kw'icenda, naho ngo hibonekeza kandi utugorane tujanye ndetse no kubura connection zituma utumashini bafise ngo twagenewe gutoza ubwo buryo rudakora. Marie Rose Nahimana ayirongoye yemenyesheje ko bagiye kongereza inguvu ico gitigiri ciyongere, aho ngo yemeye ko komine izoshika ngo no ku mugambi wo kwiyubakira iyo inyubakwa ngo y'ibiro vyayo izoba igeretse gatatu. Naho mu yandi makuru kandi kuriko biravugwa n'ubundi ije n'intu hatandukanye, reka tuyobandanije kuriko biravuga ko mu Burundi mu gatondo ko kuri uyu wa mbere igerekerezo rya gatandatu gitugutu umwaka mukuru w'igihugu c'Uburundi Evariste Ndayishimiye yahaye umubonano ku kirimba iwe ikiriri, umuyobozi nshingwabikorwa w'ibanki y'isi mu Burundi, Congo, Angola na Sao Tome et Principe ariwe Albert J Zefake, aherekejwe n'umuserukizi mushasha w'ibanki y'isi mu Burundi Babakari Shediki Faye. Muri umubonano kandi bakaba baganiriye cane ku bijanye n'imigenderanire iri hagati y'u Burundi ndetse n'ibanki y'isi. Baraganira kandi ngo baranarabira hamwe aho ngo bagejeje ibikorwa imigambi ngo iriko irarangurwa, amahinguriro ariko amahangiro ari imbere, naho ndetse iyo banki y'isi yose yobandanya ishigikira mu gusumba kugira ngo Uburundi bushike kuri yambona kazoza y'u Burundi igihugu cifashe muri 2040, igihugu giteye imbere muri 2060. Abayobozi kandi bakaba baganiriye ku mugambi wo gushigikirana hagati y'u Burundi ndetse n'ibanki y'isi wo kugwiza inyubako, umunyagankuba, ubuzi ndetse n'ibindi bisata bitandukanye bitanga ubuzi ngo bikanagwizwa umwimbu.
Albert Jezefaki umuyobozi nshingwabikorwa w'ibanki y'isi mu Burundi, Congo, Angola, Sao Tome et Principe akaba yakeje umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye ku ntambwe ndetse n'umurindi Burundi ubugeze ko mu guteza imbere igihugu ku burongozi bwiza ngo bumuranga ndetse no kugwiza akazi cyane cyane kurwaruka aho ngo biciye umugambi peyaje urwaruka ruriko ruravyaza umusaruro ubutare bw'Uburundi ubutare nyene ku umusaruro w'ubutare bw'Uburundi ndetse ngo n'Uburundi ngo bukaharonkera akunguko aranamukeza kandi ku masezerano Uburundi bwateye ko umukono y'umugambi w'isi ndetse n'uw'umuyaga nkuba witwa Compacte Energy, umugambi usanzwe ushigikiwe n'Ibanki y'Isi, aho umuvugizi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Rosine Guilaine Gatoni yamenyesheje ko ngo biciye muri uwo mugambi Uburundi ngo buzoronsa abarundi ibice birenga 70% by'umuyaga nkuba. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye kandi akaba yashimiye ko Ibanki y'Isi ngo yobandanya ishigikira Uburundi kugira ngo bushike kuri yambona kazoza. Kuba kandi Ibanki y'Isi ifise uyu mugambi kakaba kandi ari akaryo ndetse keza ko guha ikaze umuserukizi mushasha w'Ibanki y'Isi mu Burundi Banque Mondiale iterambere ndetse n'ubutunzi nk'uko amakuru dukura ku rubuga n'ubundi abishikiriza. Naho umuyari makuru nuko Serbia yabwiye gusubira kugururira imbibe igihugu cy'u Burundi ndetse abarundi ngo bakaza binjira ataviza batanze. Iki ni ikibazo abantu benshi bariko baribaza inyuma y'amasezerano atatu hagati ya Serbia n'u Burundi yaraye yemejwe n'inama nshingamateka. Ngibi bikuru mushikiranganje Edouard Bizimana yaraye atangaje kubiri muri ayo masezerano. Icambere abarundi bafise pasiporo y'abanyacubahiro, passeport diplomatique na pasiporo y'akazi, pasiporo de service bazohora binjira muri Serbia ataviza basabwe. Ntaco ngo yavuze kuri pasiporo isanzwe, passeport ordinaire. Icakabiri kandi nuko Serbia irakeneye kandi abakozi. Burundi ngo buzoyiha abakozi kandi ngo abo nta viza bazosabwa. Edouard Bizimana yavuze kandi ukungene abo ngo bakozi bazotangwa ntawuzi ko ngo bazogenda bafise passport de service canke ko ubushikiranganje buzobaha ivyemezo ko aribwo barungitse. Hano kandi haracariho ivyo gutomorwa. Edouard Bizimana yavuze kandi ko amasezerano ya mbere yapfuye kubera abarundi batayubahirije. Ntawuzi ko hagiye gushirwaho ubuhinga bw'ingene abarundi bagiye muri Serbia batazoshobora kubandaniriza mu bindi bihugu vya Buraya nk'uko vyagenze ubwa mbere. Naica gatatu, Serbia yabigiye kwakira abanyeshuri b'abarundi. Hano Edouard Bizimana agabisha abanyeshuri baheza amashuri ngo bakaguma i Buraya. Avuga kandi ko ngo hagiye kujaho amategeko atuma umunyeshuri yarihiwe amafaranga na leta adashobora kuguma iyo yarungitswe ngo ntiyatomoye uko bizogenda. Muri rusange kandi ngo hariho byinshi bikeneye gutomorwa kugira ngo abarundi bamenye neza ko ngo barekuriwe kuja muri Serbia ataviza. Vyiza Edouard Bizimana yokora ikiganiro akabwira abarundi ibyo ngo barekuriwe ngo nivyo batarekuriwe muri avyo ngo byo kuja muri Serbia. Nimba kandi amasezerano yakorewe abarundi ntakwiye kutagumiza mu gifuri canke ngo ahinduke akanyababo.
Ibi bintu kandi n'ibitaro tomorwa neza abafunga kiwani bazoba boboye aho ngo bacisha mu kwiba abarundi. Leta n'ibitomore ikingire abarundi bashobora kwibwa utwabo. Hari kandi benshi bariko barambaza itandukaniro ry'izo pasiporo. Ya mbere, pasiporo diplomatique ihabwa abanyacubahiro, ituma kandi boroherezwa mu ngendo bagira. Ya kabiri ni pasiporo de service, ihabwa abandi leta irungitse mu gikorwa kanaka mu mwanya uzwi hanze y'igihugu. Bagenda kandi bafise ordinaire de mission. Ordre de mission ivuga ico bagiye gukora n'umwanya bizomara. Iyo bagarutse kandi mu Burundi, iyo pasiporo bayisega ku kibuga c'indege. Naho ica gatatu, pasiporo ordinaire ni irya ihabwa umunyagihugu wese w'Uburundi mu gihe agisavye akaba akwije ibisabwa. Ivyo nivyo twobandanya kubatomorera. Ngaho rero reka dushimire mwese mwari kumwe natwe mu makuru n'ibiganiro kuko turabashikiriza muri aka kanya turi dusozera ngaha, tuza gusubira mu makuru araza kuba agezweko.